Tere, mina olen Hanna Alajää, olen Tervise Arengu Instituudi toitumise ja liikumisosakonna vanemspetsialist ja räägin täna toidukoostise parandamisest. Okay. Nii, mis üldse siis täpsemalt on toidukoostise parandamine või siis teise nimega reformuleerimine? Selle all mõtleme eelkõige soola, lisatud suhkrute ja küllastunud rasvhapete vähendamist tööstuslikult toodetud toitudes. Ja selle eesmärgiks on siis suurendada tervist toetava toidu kättesaadavust, et just need parema toitainelise koostisega toidud saaksid meile lihtsamini kättesaadavaks, mis omakorda teeb siis toitumissoovitustele vastavalt söömise lihtsamaks. Ja fookusesse on võetud just need nimetatud toiduained, mille tarbimise vähendamisel on oluline mõju ülekaalulisuse, rasvumise ja mittenakkushaiguste kasvu pidurdamisele. Ja reformuleerimist kui meedet on soovitanud rakendada nii Maailma Terviseorganisatsioon kui Euroopa Liit. Aga veel põhjuseid, miks siis reformuleerimisest rääkida, et eelmisel aastal viidi Eestis läbi täiskasvanud inimeste soolatarbimise uuring ja leiti, et väga suur enamik mehi ja ka naisi Eestis tarbivad soola üle WHO soovituslike normide ja peamisteks naatriumiallikateks leiti siis olevat lihatooted, leiva-saiatooted, kalatooted, juustud ja kastmed. Ja samuti siis, nagu eelnevalt mainisin, on sool, suhkur ja küllastunud rasvhapped just seotud mittenakkushaiguste ja rasvumisega, siis küllastunud rasvhapped, transrasvhapped ja sool otsesemalt südame-veresoonkonna haiguste ja maovähiga ning suhkrusisalduse vähendamine on siis ennetamiseks ja vähendamiseks ülemäärasele kehakaalule elanikkonna seas. Ja soola vähendamise uuringutega on siis juba praeguseks ka leitud, et tarbijad aktsepteerivad vähendatud soolaga toidutooteid ja samuti, et kui toitudes reformuleeritakse, et soola vähendada, siis päriselt ka soola tarbimine väheneb. Et see tähendab siis seda, et ei ole nii, et igal juhul inimesed asendavad töödeldud toidus oleva soola ise peale raputatava soolaga. Siin slaidil on siis toodud Euroopa Liidu soovituslikud reformuleerimise eesmärgid nende 3 toitaine lõikes ja välja on toodud siis numbrilised arvulised eesmärgid. Et näiteks soola puhul on eesmärgiks 4% aastas vähendada soolasisaldust toidus ja kokku siis 4 aasta jooksul 16%. Ja samuti on siis välja toodud erinevad toidugrupid, kus võiks nendele toitainete vähendamisele tähelepanu pöörata. Need on aga Euroopa Liidu soovituslikud eesmärgid ja Eestis me niimoodi üksüheselt neid üle ei võta. Küll aga me oleme võtnud need aluseks, eriti just need arvulised eesmärgid. Samas toidugruppides me kõiki ei ole kaasanud, näiteks valmistoite me ei ole praegu Eestis üldse fookusesse veel võtnud. Aga samuti mõne toitaine puhul, näiteks küllastunud rasvhapete puhul, oleme otsustanud kaasata mõne toidugrupi rohkem, kui siin on märgitud. Seni on Eestis tehtud juba mitmeid samme sellel reformuleerimise teemal. 2018. aastal viidi läbi esimene toidupakendipõhine kaardistamine ja Eesti osales eelmisel aastal siis Euroopa Liidu ühistegevuse projekti Best Rimweb raames ka teisel toidupakendipõhise kaardistamisel. Selle kaardistamise raames lisandusid siis mõned alagrupid ning kogutud andmed lähevad Euroopa Liidu teadusuuringute ühiskeskuse toidukoostise andmebaasi, mille nimi on Fable. Ja tegelikult see andmebaas on juba ka veebis üles leitav, kuid seal ei ole veel hetkel selle uuringu andmeid saadaval. Et need andmed jõuavad sinna natukene hiljem, kuid siiski sealt võite juba üles otsida, seal on huvitavaid andmeid juba praegu võrrelda. Samuti on Eestis valminud reformuleerimise kava tööversioon. Selle raames siis toimus ka kaasamisüritus septembrikuus
kus osalesid tööstuse ja teaduse esindajad ning alanud on ka eelkonsultatsioonid toidutööstusega reformuleerimiskava siis täpsema sisu osas. Edaspidi on plaanis jätkata konsultatsioone tööstusega järgmise aasta alguses ja reformuleerimiskava siis kogu seda koostamist juhibki Sotsiaalministeerium ning kevade lõpuks on plaanis sõlmida koostöölepe. Aga ka sellele jätkuvalt siis töö ei lõppe. Plaanis on toituainegruppide põhiselt jätkata kohtumisi, et arutada siis erinevaid probleeme ja edusamme. Ja samuti on Sotsiaalministeeriumil plaanis ettevõtjaid hakata tunnustama, et kes on tublilt reformuleerinud oma tooteid. Ning plaanis on ka jätkata iga 4 aasta tagant pakendipõhiseid kaardistamisi selleks, et saaksime ülevaate, kuidas reformuleerimise olukord on. Täpsemalt siis toidukoostise pakendipõhisest kaardistamisest. Et toidukoostise kaardistamise uuringuid tehakse just selle jaoks, et nad on aluseks siis reformuleerimise kavale, eesmärkide seadmisele. Ja pakendipõhine kaardistamine võimaldab siis jälgida toidu koostise muutumist aastate lõikes, mille kaudu saab hinnata ka toidu reformuleerimist. Kuid see võimaldab jälgida ka muid muutuvaid tegureid toidu koostise juures, näiteks toitainete sisaldus erinevates toitudes või toidugruppides, märgisüsteemide kasutamine, portsjoni suurused ja siin on veel toodud mõned näited, kuid neid on tegelikult palju veel. Ja samuti annab see potentsiaali rahvusvaheliseks võrdluseks. Nagu eelnevalt mainisin, siis meie andmed on juba jõudnud ühte rahvusvahelisse andmebaasi, kuid ka tulevikus on see hea võrdlus selleks, et me saaksime vaadata, kuidas Eesti toit on võrdluses teiste Euroopa riikidega. Natuke täpsemalt siis esimesest toidukoostise uuringust. See toimus siis 2018. aastal 7 jaeketis 66 kaupluses üle Eesti. Ja toitainelise koostise kaardistamine toimus siis pakendimärgistuse põhjal, mis tähendab seda, et see sai toimuda ainult pakendatud toitudel. Et mõnedes toidugruppides on palju ka pakendamata või poes pakendatavaid toite, näiteks siis pagaritooted või lihatooted, et neid siis ei kaardistatud. Ja koguti andmeid toitude kohta, mis on 6 toidugrupis siin nimetatud ja need omakorda jagunesid siis veel alagruppideks. Ja kõik selle uuringu tulemused on avaldatud mõni aasta tagasi raportis, mis on leitav Tervise Arengu Instituudi veebilehelt. Olulistemad tulemustena sellest uuringust oli see, et esiteks, et enamikul alagruppidest oli grupisisene soola, suhkru või küllastunud rasvhapete sisaldus suure varieeruvusega. Ja teiseks see, et mitte Eesti toodete ja Eesti toodete vahel enamikus alagruppides ei olnud suuri erinevusi. Mis tähendab siis omakorda seda, et see on väga oluline sisend toidu reformuleerimise planeerimiseks. Suur varieeruvus tähendab, et on ruumi reformuleerida, ehk siis näiteks kui salaamide tootegrupis on tooteid, mille soolasisaldus on 3 grammi, aga on ka tooteid, mille soolasisaldus on 1 gramm, siis see näitab selgelt, et tegelikult on võimalik seda soolakogust seal vähendada. Ja samuti see mitte Eesti toodete ja Eesti toodete võrdlemine oli esimesel uuringu aastal vajalik selleks, et aru saada, kas seal on suured vahed. Ja praegu me saame öelda, et Eesti tooted ei ole oluliselt paremad ega ka oluliselt halvemad kui väljaspoolt Eestit toodetud tooted. Ja sellepärast on oluline nii Eestis reformuleerida kui ka jätkata rahvusvahelistes projektides osalemist, et me kooskõlas teiste riikidega saaksime oma toidukoostist parandada. Eelmisel aastal toimunud toidu kaardistamine toimus kasutades sama metoodikat kui
2018. aastal, seal olid väikesed erinevused, kuid see on siiski väga võrreldav eelmise korraga. Ja nagu mainitud, siis see toimus rahvusvahelise projekti raames. Kaardistati tooteid 6 suurema jaeketi suurimate pindaladega poodides. Need jaeketid on siin nimetatud ja nende jaekettide turuosa on kokku 86%, mis tähendab, et tegelikult meil on üpris hea ülevaade Eesti toiduturust ja toodetest, mis seal müüakse. Poodides siis tooted pildistati ja hiljem sisestati info piltidelt siis arvutisse tabelitesse. Koguti tooteinfot 7 toidugrupi kohta, mis olid jaotunud 51 alagruppi. Nagu eelnevalt oli mainitud, siis mõned alagrupid lisandusid, näiteks hommikusöögihelveste puhul kaardistasime seekord ka pudrusid ja lisandus ka üks toidugrupp, milleks on siis taimsed päritolu tooted, mida tarbitakse lihatoodete asemel. Selle uuringu raport on veel valmimisel, kuid saan selle loengu raames mõningaid tulemusi juba tutvustada. Mida siis täpsemalt toidult kaardistati? Et iga toote pakendilt kaardistati väga suur hulk infot, et praktiliselt kogu pakendil sisaldu info. Toidugrupp, alagrupp, triipkood, info toote kohta, väga olulisena koostisosade loetelu, kohustuslik toitumisalane teave ja nii edasi. Et osa sellest teabest on vajalik selleks, et vaadata siis seda toitumisala, et nende 3 fookus toitaine sisaldust toidus, kuid osa nendest andmetest on vajalik ka lihtsalt selleks, et me saaksime aastate kaupa võrrelda sarnaseid tooteid ja jaotada need alagruppidesse. Võrreldes 2018. aastaga on toodete arv olulisel määral tõusnud, et see on tulenev mitmest tegurist. Esiteks on see, nagu mainitud, lisandus üks toidugrupp ja mõned alagrupid. Näiteks pagaritoodete puhul on väga suur vahe 2 uuringu aasta vahel, et see tulebki sellest, et lisandusid valikpagaritooted, kuivikud, mida eelmisel korral ei kaardistatud. Aga samas mõne tootegrupi puhul on tegu ka lihtsalt sellega, et turuvalik on lihtsalt tõusnud, karastusjookide puhul näiteks või ka lihatoodete puhul, kus lisandus küll üks alagrupp, kuid see ei ole piisavalt, see alagrupp ei olnud piisavalt suur, et selgitada kogu seda toodete arvu tõusu. Et meie toidutoodete arv on lihtsalt laienenud. Ja nüüd mõned täpsemad näited. Karastusjookide kohta, et siin joonisel on siis näha seda, et kui paljud tooted, karastusjoogid, mis on praegu Eestis turul või tähendab olid eelmisel aastal vähemalt, et kui paljud nendest olid uued tooted võrreldes 2018. aastaga ja kui palju olid samad ja kui palju on nendest samad tooted, mille koostis on muutunud. Ehk siis me näeme, et veerand umbes toodetest on tegelikult reformuleeritud võrreldes 2018. aastaga. Aga samas uute toodete hulk on ikkagi ka väga suur. Et siinkohal pean ütlema märkusena, et kui tootel on muutunud näiteks netokogus, siis ta läheb ka meie arvestuses uue tootena kirja. Ja sarnaselt näitan ka teile taimsete piimaasendajate või piima alternatiivide siis joonist, mille puhul on see uute toodete hulk ikka veel tunduvalt suurem, mis tähendab, et selles toidugrupis on väga palju uusi tooteid, see toidugrupp on üldse laienenud ja et 3/4 toodetest olid siis need, mis tegelikult 2018. aastal üldse ei olnud müügil. Natuke siis portsjonite märkimisest, et võib-olla
olete teadlikud, aga portsjoneid võib tootja märkida tootele enda tahtmise järgi. Seda ei pea märkima, aga seda võib märkida. Ning ei ole ka määratud seda, et kuidas otsustada, mis on see portsjoni suurus. Et see võib olla meie Eesti toitusoovituste kohane, aga see võib ka mitte olla. Ja me näeme siin, et portsjonite märkimine toodetel on väga toidugrupi põhine, et hommikusöögi helvaste, karastusjookide ja pagaritoodete puhul see on üsna levinud, aga näiteks lihatoodete puhul ei kasutata portsjoneid peaaegu üldse. Ja me näeme, et hommikusöögi helvastel ja pagaritoodetel see portsjonite märkimine on langenud. Küll aga seda ei saa nii üksüheselt tõlgendada, sest nagu ma mainisin, mõlemas grupis on lisandunud alagruppe ja võimalik, et nendes alagruppides siis lihtsalt on see portsjonite märkimine madalam, et näiteks pagaritoodete puhul siin valikpagaritooted võibki olla pirukad, mida müüakse tükikaupa, et siis nende puhul portsjoneid ei ole märgitud. Kui aga vaadata neid tooteid, millel oli portsjoni suurused ja võrrelda 2018. aastal ja 2022. aastal, 22. aasta siis oranži tulbana, siis näeme, et hommikusöögi helveste portsjonid on natuke läinud suuremaks. Et need mustad tärnikesed siin tähistavadki statistiliselt olulist muutust. Ja alumisel real on siis portsjoni suurusus grammides, ehk siis mõlemal aastal on olnud kõige rohkem kasutatav portsjoni suurus 30 grammi, kuid seda märgitakse oluliselt vähem eelmisel aastal ja rohkem on 35 ja 40 grammiste portsjonitega tooteid. Me ei saa otseselt öelda, kas see on hea või halb, sest et see tegelikult oleneb sellest, millest need hommikusöögi helbed koosnevad, et kas see toetab meie tervist või mitte. Et kui need on näiteks väga kiudaine rohked tooted olnud, mille portsjoni suurust on tõusnud, siis see võib tegelikult meile tervisele täitsa mõistlik olla süüa neid suurema portsjoniga. Aga kui need on väga suhkrurohked tooted, siis see võib olla natuke muret tekitav, et tootjad soovitavad süüa suuremaid portsjoneid. Kui nüüd minna veel täpsemalt toitaine sisalduse juurde, siis saame niimoodi vaadata piimatoodete grupi näitel. Siin on välja toodud kõikide alagruppide kohta, siis piimatoodete rasvasisalduse varieeruvus ja siin jällegi on siis mustaga toodud need statistiliselt olulised muutused. Ja me näeme, et tegelikult päris mitmes alagrupis on toimunud oluline muutus, et on olulisel määral see rasvasisaldus tõusnud. Kui aga nüüd vaadata piimatoodete paare, siis rasvasisaldus ei ole tõusnud. Et kui küsida, mis on paarid, mida see tähendab, siis selle puhul on tegemist siis toodetega, mis on olnud müügil nii 2018. kui 2022. aastal. Ehk siis need on need tooted, mille puhul me saame just otseselt vaadata seda reformuleerimise mõju. Et siin ei mõjuta neid tulemusi uute toodete turule tulek, millel võib olla teistsugune koostis. Et kuna me siin joonisel nüüd näeme, et tegelikult ei ole rasvasisaldus nende toodete hulgas tõusnud, siis me võime järeldada, et piimatoodete rasvasisaldus on tõusnud seetõttu, et turul on rohkem tulnud uusi tooteid, millel on kõrgem rasvasisaldus. Küll aga näeme, et rasvasisaldus ei tõlgendu otseselt küllastunud rasvhapete sisalduseks, et küllastunud rasvhapete sisaldus on ka mõnel alagrupil tõusnud, kuid mitte kõikidel, millel oli tõusnud rasvasisaldus. Aga samamoodi nagu nägime rasvasisalduse puhul, ka küllastunud rasvhapete puhul, siin jällegi, kui me vaatame neid paaristooteid, siis nende puhul ei ole samasugust sellist trendi näha, et jällegi on uute toodete mõju suurem kui toodete reformuleerimise mõju.
Aga samas saab siin ka vaadata seda, et küllastunud rasvhapete sisaldus näiteks juustude puhul on väga suure varieeruvusega ja samas piimajookide puhul on üpris vähe varieeruvust. Et see näitab ka seda, et kui on soov reformuleerida, siis mõnedes gruppides on see kindlasti lihtsam kui teistes. Vaadates karastusjooke, leidsime sellise esmapilgul positiivse tulemuse, et karastusjookide suhkrusisaldus on langenud ja see on langenud lausa 6 alagrupis statistiliselt olulisel määral. Kuid sellega seoses me vaatasime ka magusainete kasutamist jookides. Et magusainete kasutamine on oluline vaadata sellepärast, et reformuleerimise juures ei ole eesmärgiks, et kui vähendada suhkrusisaldust, siis seda asendada magusainetega, et me ikkagi soovitame üldiselt vähendada suhkrusisaldust, harjutada inimesi tarbima vähem magusaid tooteid ja mitte tekitada seda ülimagusat maitset. Ja kui me nüüd vaatame, siis tase on jäänud samaks, et nii 2018. kui 2022. aastal siis oli 22% jooke, kus oli kasutatud magusaineid. Samas, kui me vaatame just võrdluses selle eelmise slaidiga, siis tegelikult on 6 alagrupist, kus oli suhkrusisaldus langenud, nendest 4 on protsentuaalselt siis magusainete kasutamine tõusnud. Et näiteks siin energiajookides, spordijookides on selline märgatavam tõus. Ja näiteks limonaadid ja maistatud veed alagrupis jällegi on väike langus. Aga et kui me vaatame, et 4 alagrupis 6 on siis tõusnud, siis ikkagi me näeme, et magusainete kasutamine mõnedes alagruppides on tõusva trendiga. Lisaks annab meie analüüs võimaluse vaadata alagruppe ka teistes lõikes, ehk siis vaadake ühe alagrupi põhiselt, kuidas on muutunud siis toidukoostis. Et siin on näitena toodud siis jogurtite alagrupp. Siin on siis küll jogurtid välja arvatud joogijogurtid, et see ei tähenda, et me joogijogurteid ei kaardistanud, vaid see lihtsalt tähendab, et nad ei ole selles alagrupi lõikes. Ja siin on siis näha, et kui vaatame siin vasakul pool neid kõiki tooteid, me näeme, et tõusnud on rasvade sisaldus, küllastunud rasvhapete sisaldus ja kiudainete sisaldus, aga langenud siis suhkrusisaldus. Kui me vaatame neid tärniga, need on siis statistiliselt olulisel määral siis muutunud. Ja roheliseks ja punaseks oleme värvinud ainult need, millel on siis reformuleerimiskavas juba seatud eesmärgid, nagu eelnevalt mainisin, küllastunud rasvhaped, suhkursool, et teiste puhul see muutus ei ole praegu meie fookuses. Küll aga on see ikkagi huvitav välja tuua selle poolest, et me näeme, et kui suhkur langeb, siis võib-olla seda ongi siis tasakaalustatud rasvade tõstmisega toodetes. Et sellepärast on just oluline reformuleerida või reformuleerimiskava teha niimoodi, et meil on kõik need erinevad toitained korraga fookuses, et me ei hakkaks omavahel neid asendama. Kui aga nüüd vaadata paaristooteid, siis siin me näeme, et see rasvade tõus on nagu eelnevalt slaididelt oli näha, nendelt joonistelt, et siis rasvade tõus ei ole paaristoodete puhul statistiliselt oluline. Samas suhkru ja soola ja valkude langus on hoopis siin statistiliselt olulisel määral toimunud. Et paaristooted siis olid jällegi need tooted, mis olid nii 2 uuringuaastal müügil. Ja kiudainete tõus on olnud väga suure protsendiga, et ma toon selle koha siin eraldi välja, aga tegemist ongi siis sellega, et üldiselt ei ole jogurtites loomulikult või looduslikult ei ole kiudaineid eriti palju,
aga siin ongi siis näha, et on mõned tooted tulnud turule, kus on see kiudaine lisand ja see nii olulisel määral siis juba mõjutab seda grupi keskmist. Ja viimaks siis selline vaade, mis on miinimumsisalduse, keskmise ja maksimum suhkrusisalduse võrdlus hommikusöögi helveste puhul 2 uuringuaasta lõikes. Sellise vaate tõin välja sellepärast, et just sellised andmed võetakse aluseks nüüd reformuleerimiskava loomisel ja need andmed on meil ka juba oleme jaganud neid erinevate tootjatega, kes on meil käinud eelkonsultatsioonides. Et siin me saamegi väga selgelt konkreetsete numbritega võrrelda suhkrusisaldust kahe uuringu lõikes ja selle alusel siis tulevad need eesmärgid ka, et näiteks siin kiudainerikaste helveste 2018. aasta keskmine oli 16,8 grammi suhkrut 100 grammi kohta. Lisatud suhkrute vähendamise eesmärk on 10% ehk siis tulebki 15,1 grammi eesmärgiks ja täpselt selle alusel me siis ka seda reformuleerimist jälgima hakkame. Et reformuleerimise eesmärgid seatakse nii keskmisele kui maksimaalsele sisaldusele ja nende alagruppide puhul, kus meil ei ole siis selle esimese uuringuaasta andmeid, näiteks siin on pudrud, siis kasutatakse selle teise uuringuaasta andmeid. Ja samuti siin siis on roheliseks ja punaseks värvitud lihtsalt tõus või langus. Ja näeme, et paljudel alagruppidel siis on keskmine sisaldus juba langenud, kuid maksimaalne on ühel ikkagi tõusnud. Et siin võib muutusi olla mõlemas suunas isegi ühe alagrupi vaates. Nii. Ja järeldustena, et toiduturg ongi pidevas muutumises, toiduvalik on laienemas, nagu näha oli, et kaardistatud toodete arv on tõusmas ja toidukoostise muutused toimuvad pidevalt, kuid mitte ühes suunas, et nagu nägime, siis ühe toidugrupi raames võib seal olla suhkru langemist ja rasvade sisalduse tõusmist. Ja seega ongi oluline, et reformuleerimiskavas oleks eesmärgid seotud, et me saaksime liikuda toidukoostise osas just selle tervist toetavama toidu suunas. Ja samuti nägime uuringust, et toodete soola, suhkru ja küllastunud rasvhapete sisaldus on siiani suure varieeruvusega, mis siis tähendab seda, et enamus alagruppides on ruumi reformuleerimiseks. Ja kokkuvõtteks ütlengi lihtsalt, et ühiselt ette võetud reformuleerimine aitab luua meile tervist toetavama toidukeskkonna ja seepärast me loodame, et kõik tootjad tulevad hea meelega sellega kaasa. Meil konsultatsioonid on toimumas ja alati võib selles osas kaasa rääkida, Sotsiaalministeeriumiga ühendust võtta ja ka minu käest võib lisaküsimusi küsida, kui selle loengu põhjal siin siis tekkis. Aitäh!